tamu yang mampir ke rumahku. Namanya Buri, dan dia migrasi dari tempat yang jauh. Sekarang aku akan mengajaknya main bulu tangkis bersama teman-temanku. Ya, kita coba. Buri, kita main bulu tangkis yuk. Enggak ah. Ya sudah kalau begitu. Sampai nanti. Tunggu. Aku punya ide yang lebih bagus. Nah, kita mainkan permainan yang kusuka. Catur. Catur? Tapi aku belum pernah main catur sebelumnya. Tenang, Tantan. Nanti aku akan ajari. Ini papan caturnya. Tapi aku mau main bulu tangkis. Ayolah, Tantan. Ini hanya sebuah permainan catur. Pion maju. Buri, aku kan sudah bilang, aku belum pernah main catur. Aku tidak bisa memainkannya. Dan aku... Tenang, Tantan. Aku akan membantumu. Kalau giliranmu tiba, aku yang akan memainkannya. Wah, posisimu sulit. Menurutku, kamu harus menjalankan yang ini. Wah, langkah yang hebat, Tantan. Aku akan menjalankan yang ini. Wah, menurutku kamu harus menjalankan yang ini. Buri, katanya main catur menyenangkan. Waktu giliranmu, kamu yang menggerakkan catur kamu. Lalu, waktu giliranku, kamu juga yang menggerakkan catur aku. Aku kan juga mau main. Tapi kan katanya kamu belum pernah main catur. Kalau begitu, ini akan jadi pertama kalinya aku bermain catur. Lihat. Ini dia langkah catur pertamaku. Skakmat. Aku menang, aku menang. Wah, sudah sore. Kita selesai pas waktunya nonton TV. Woo! Ya, kamu benar. Sekarang waktunya serial favoritku, Penjelajah Hutan. Tapi Tan, setiap sore aku selalu nonton balap udara. Dan sekarang sedang seru-serunya. Selamat datang di acara balap udara. Tapi aku ingin menonton Penjelajah Hutan. Tidak apa-apa deh, aku mengalah untuk kali ini saja. Di sini aku merasa senang. Udaranya hangat. Aku bisa main catur seharian. Dan yang paling penting, gambar TV-nya jernih. Tidak seperti di tempatku. Tan. Iya? Tahu tidak? Tahu. Aku bisa tinggal di